ჩქიმ დიდადო ჩქიმი მომა ეკოხენა ჩქიმ გაბურს мама ჭიჭე ნაშომარე დედა ჩქიმო ჯემპრიშანცუ ჩქიმ დაიათი ლაფანა ეშუღანა ართიან შურსუ სინთევარე ნაპასონ თუ გაეთმუს დო თუნს დო თუნს ქდემ ჯირით ვოხოტ ოლიო დედა ჩქიმი შტაბო გურსუ დედა საპარს მერა გადო ხეთმე ფერუან გოთან დოდო ფიცაი ჩხურრე იონ ოზარ ჩქიმო მომიცუ ჩიდევ ხათი ჭვიდინეს დო კი დიტყობეს ჟიცორუსუ ინ გუთოლუ ყამაჯგუა გარე თუნს დო თუნს დო თუნს სიტუაცია მინი დიდო დიდა ჩქიმი ხალას ჩუნცუ мама чехмас ведванцу до чехмас до то токи цхунцу ма ходис гемартмас до мойфахонс башагосу деда уза течхоросу теба маса меронцу ама гаге гониадо жирхоло оц лёрсунцу гемегит до ипсе челе гая тунц до тунц до тунц мохрио дардолдес ортмас пурк яшахонцу ама цохле меурсу до гаран форсо мехаранцу дит кот цале бабундо чхим жогор ебабунцу кему хари чхоусу до кему хари гэжотусу ოფურკე სამინი დიდო мама შაშხეს მომწონცუ დაგვანს ქუა განათ ტიტა მეცეშავანცუ ონჯუას გოშებ გამული აბა ხაი ხვაშონცუ დიდა ხალე მინი დიდო мама ხორსო ფარფანცუ ჩკიმ დაიერს გეუდგინა არჩხანცუ და არხოშონცუ უნჩაში და ხადაჭ ყველან ზუღა ჩაიზ გებოცუ мама ღონ აფეთ ახმაყდო ხალე ღუმდო ყაიჭონცუ ოხ მოჯგურესი და მარა გაი თონზდო თონზდო თონცუ დრაჯიტერე აკი ონჯუ ჭიჭე კარდას შაშხე ხუნცუ კოტოს ლებია იქფარტფაია დედა ვიშაზანცუ ხუნცუ გარე რაგადიში ხმარე мама ორთქილი უან სოცუ ხიოლით მოურცუ და სტოვარე მამაცუ თესერ შუნა იჩიევნა იშინნა ჯეში შორცუ ჩქიმ დაია ზაგო ხუნნა გიე ვერანა ჩქიმ ჩანგურცუ ჩქილა მოყო მარა ვარცა ხოშტა ჰინდუ საბა ხუნცუ დედას ვეპო განჯერეშა გაი თონზდო თონზდო ხუნცუ გაშვა ქორცხენ გებზირა თოჩუ ფილამო რა აფუნცუ ვარტ დიდარე ვარტ მომარე აქ და ხოლო თეორე ფუნცუ სტუმარებს ხოლმე მიგოთონა ბორჯის არძო თქმე ფუნცუ ხოდომ ჯერდა გეშაბურო ვარტ ინონს დო ვარტ ფუნცუ მოტე ხოლო ჰი მაძრას გამხარენ შუდო გურცუ ასე ხოლო ნიორსტორი გაე თონს დო თონს დო ფუნცუ